sana. Ban ing kekeng pamilya, lugud mu at kapayapan, ya sang parating manatili, ngeni at king kapilan man. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ning kapatad. Santo Niño, Santo Niño, puri ka Ginu, anak ning Ibpa, keka iwangis ku Jesus. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ning kapatad. Santo Niño, Santo Niño, puri ka Ginu, anak ning Ibpa, keka iwangis ku Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Pagmasusyan tayu pu ngeni ing piesta na ning Santo Niño, ing Apung Ginung malati, dapot atneng karagul ing kayang kamalan, ing upaya na sakdal degulan at alang angga. Sana kapamilatan na niting kapagmasusyan lalu tamung akilala ing kayang upaya at kamalan. At ba tamung karapat-dapat masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing pakalulu ning Apung Ginu karing kekatamung pamikasala. Itamu ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo, et in terra Excelsis Deo, et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Adoramus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu, Iesu Christe, Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Gloria, gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Domine Filii unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris. Miserere, miserere, miserere nobis. Qui sedis ad dexteram Patris, miserere, miserere, miserere nobis. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Audiamus solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus et Christi Deus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Gloria, gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, bonae voluntatis. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing bugtung a Anak mu, akilala mi ya sanang antimong Dios, agyang busal ning kalukan ning pangatau na, at samban mi ya antimong Ginu ming lubus mayupaya, lipat ning kainan ning kamusmusan na. At tularan mi ya sana kambe ding pusu ming mipnung katapatan. Saupan mu kami naman tanggap matula king pamag-ari na busal mi, kambe ning aligaga ning metung a musmus. At pangintuliran mu kami sanang tanggap king ablas a pengaku mu karing mapakumbaba. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu, meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula lang king mayap a depat mu karela, antimo ing tula da ring tau ning titipunan da ing pupul da o ning pirarakayan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati na ing tambuyuk karing karelang pago, ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu lang antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal at ing uniporme rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu, ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu, at iya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipe ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul, king karianan na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Haring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid manibatan ngeni at anggaman king kapilan pa man. Iti ngan daptan ne ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakakibat. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios, ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Tutuki tamu pu. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas nang upaya ning Dios. Dalitan ye ing bayung dalit ing Ginu, uling ning makapagmulala nang depatan king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kiptan. Sablang sepu ning yatu, magligtas nang upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakit nang tune, ing pangaku na king balen Israel e na kelingwan, karela mipnu yang lugud ampong kapatad. Sablang sepu ning yatu, magligtas na upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas na upaya ning Dios. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Sablang sepu ning yatu, magligtas na upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas na upaya ning Dios. Dalit kong kapurian king Ginu, maniktigan kayung lira, tiupan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisak kong mipnung tula king Ginu at Ari tamu. Sablang sepu ning yatu, magligtas na upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas na upaya ning Dios. Sablang sepu ning yatu, magligtas na upaya ning Dios. Ikit da, ikit da, magligtas na upaya ning Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, uling pigkaluban na katamung kanuanan, pigkanan katamung kanuanan ibat king banua. Pauli ning kekatamung pangayagum kang Kristo, at uling pinili na kekatamu, ba yang e milalang ing meto ketawan. Bang maging banal tamu, alang kapintasan arapan na. Uli ning lugud ning Dios, telaga neng maging anak na kekatamu, kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan at kaburian. Purian taya, uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kaniting abalita na tungkul king keyang kapanaligan king Ginung Jesus, at ing keyang lugud karing sablang banal. Ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Iyayabe na kayu king kanakung pamanalangin at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo. Ing marangal a Ibpa, ipagkalub na kekatamu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu at pakilala king Dios, ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ding aslagan na la ning Dios ding kekayung kaisipan, bang abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus. Nung anti karakal ing degulan ning pengaku na, ibie karing banal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 alleluia. i Jesus, sinulung ya king beluan at grasya at edad. At ditu keni ban tupad king kaburian ning Ibpa. Nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu namang tutuburan. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Lepitan de ring alagad i Jesus, kitang da ninu ing marangal dili king kayarian ning banua. Inaus neng Jesus ing metung a anak a malati at pepatalakaran ne arapan da at ngana, "Tandanan yu ini, nung e kayu magbayu ugali at maging kalupa da ring anak, e kayu milub kapilan man king kayarian ning banua. Ing marangal dili king kayarian ning banua, ya itang biasang magpakumbaba at kalupa na ning anak a ini. At ninumang tanggap matula king anti kaniting anak alang-alang kanaku, aku ing tatanggapan na. Pangilagan yung e ye insultuan ing metung karing malating deti. Sasabian ku kekayu, ding anghel da karin banua atyu la kapilan man king arapan nang Ibpa kung atyu banua." Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu. Sige pu, paki-greet ye pu ing kasiping yung good afternoon. O, mayap a sisilim, ne pu. E ku pu balu nung balu yu, king mabilug a yatu ngening aldo iti, itamu mu ing magmasusi king piesta na ning Santo Niño. Pilipinas ya mu pu ini. Balang katlung Domingo ning Enero, mika special permission tamu king Papa, king Vatican, ban ipagpiesta ne ing Santo Niño. Kasi pu anyang dintang la reng Kastila keti in 1521, ing mumunang larawan o image na ning Apung Ginung mipakilala kekatamu, ya pin ing Santo Niño king Cebu, ne pu. Kanita ya mibait ing Kristianismo kekatamu. Nya birthday na ning kasalpantayanan tamu ngeni, ne pu. Nya pin popular ya kanu kekatamu ngan i Santo Niño, ne pu. E ka kanu Pilipinu nung e me kilala i Santo Niño, ne pu. Siguru pu halos kekayu ating larawan nang Santo Niño king pibale-bale da. Uling iti ya ing magpaganaka kekatamu, ing mibait ya ing Kristianismo keti Pilipinas. And then time evolves, ing pati ing devotion king Santo Niño meg-evolve mu naman. Aneng kai makatula, ne pu, ing panlalawe tamu king Santo Niño, kalupa da ring aliwang tau nung makananu reng pipiblasan i Santo Niño. Ating Santo Niño ortelano, ne pu. Ating manasan, ating teacher, ating pulis, ating nurses, e ku balu pu nung ating Santo Niñong politiku. E makabage, ne pu. Kalati na pa ning Santo Niño, miyayaliwa ne piblas. Buri nang sabian, lilinya me king nanu mang gagawan mu king bie i Santo Niño, king obra mu, o nanu mang kabilyan mu king bie, susut me king bie mu. Keni pu king San Fernando, nung apansinan yu kareng supermarket, ampo pa kareng hardware ken, o menasa bandido reng Intsik den, deng Pilipinong Intsik a Katoliko mu naman. Akit ye pu i Santo Niño, makayambo kaya keng lele ning pasbul o kaya keng cashier ne pu. Kayabe ne i Buddha, papaitan tugak a makalwal dila, gagawan deng pampaswerti ki Santo Niño, gagawan deng lucky charm, ne pu. E kayu pu maili, uling kayu mu nang gagawan yu, potang sasali ko loto, kakabit ye king lalam nang Santo Niño ing kekayung ticket, ne pu. Tapung kaputul ku taga Cebu ya, mekapagsawa ya karin. Ngana balang saken kanu king Cebu, ating Santo Niño. E aku man pu dininan na kung malas ning Santo Niño, o ne ke pa pu akabit king saken ku uling ala kung pandikit. Gagawan de kanung panyagka king aksidente i Santo Niño. Nya maging maingat lang magmaneho karin. Ngana ning kaputul ku karin, ngana alang barumbado kareng magmaneho, ne pu. Ing kutang ku pu, mali ba ing makanyan a panlalawe king Santo Niño? Mali ba ing makanyan a panlalawe king Apung Ginu? Gagawan yang lucky charm, pampaswerte, ne pu, panyagka yang aksidente, o pipiblasan yang mialiwang imalan. E taya ba lalati ing lawe tamu king Dios a sakdal degulan, ne pu? E ta ba reduce ing kayang power nung makanyan ing lawe tamu king Apung Ginu? E taya ba bababa dangalan, ne pu? Subukan tamu pung manakit pakibat kening ebanghelyu. Nganang San Mateo, kitnan de ring alagad ing Ginu, ninu ing marangal dili king kayarian ning banua? Ngana. Kaybat i Jesus inaus ne ing anak a malati, ing metung a niño, at ngana, ing marangal dili kalupa ne niting anak a malati, a biasang magpakumbaba. Ngana pa, ing ninumang tatanggap matula king anak, aku ing tatanggapan na. Ngana wari, ing ninumang tatanggap king niño, tatanggapan ning santo. Tanggapan ning santo. Iya, king Ginung Jesus, para kaya importante ing kapakumbaban. Ne pu? Ban milub ka king kayarian ning Dios. At malyari ka mung magbaba at maglati nung maging niño ka. Ban kanita maging santo ka. Ing kaduang kutang pu, nanu king niño ing sukat tanggapan o pakiapusan? Nanu ing king niño ing kakarangal? Ne pu. Mekad kalupa ne ning panlalawe tamu o panlalawe da ring aliwa king Santo Niño. Sana e taya mu lalawen anting metung a anak a malati, ne pu, a musmus. Atin yang impluensya kekatamu. Ing ulaga da ring anak, ala yu king kamusmusan da, ala yu king kayanakan da, atyu king nanung agagawa ra kekatamu, lalu na kekayung pengari. Their worth is in what they enable you to do in life, ne pu. Their worth is in what they influence you. Ngana nita metung a author, sinulat na king dyaryu kanita. Inya kanu pung mikayanak ya, ngana, having a child is our chance at becoming like God. Ngana. Pota kanung mikayanak ka, pamikatagu nita, ban akawangis me ing Apung Ginu. Nanu wari ing gagawan na ning pengari king anak? Ngana, primeru, the parent shape the life of the child. Ngana, potang mikayanak ka, buri mu iyulma me king masanting a bie ing anak mu. Ngana. Ngana pa, a parent influences the growth of his or her child, ngana. Pota kanung mikayanak ka, buri mu, e ya mu maging biasa intellectually, o kaya dagul physically, nune spiritually. And when you are a parent, you are always gracious to your child, ngana. Pamatulan me, e me papatulan, ngana ning Ginu king ebanghelyo. Pagbigyan me, magsakripisyu ka bang kanita ibie mu ing kailangan na. And then ngana nitang talasulat, in the process, you also, the parent, magbayu ka bie, ngana. Magbayu ka bie at maging kawangis me ing Apung Ginu. Ngeni pung aldong a iti, we are all niños and niñas of God. Sana kalupa na ning anak a malati, we allow God to shape our life. Lalu na potang gagawan tamu, tutuparan tamu ing kaburian na. Manalig tamu kaya nung parati tamung mamintu king kaburian na. And today also, we allow Him to influence our growth, ne pu? By listening properly king kayang amanu. Ing amanu nang babie-bie alang angga. Karing amanu na sana atatandanan tala, ban kanita lalu tamung dagul anting talasalpantaya. And today also, as niñas and niños of God, let us be like Him. Always be gracious karing kaparang tau, lalu na. God is always gracious kekatamu. Pagkalub na ing kailangan tamu, maganaka ya, mapagmasabal ya, mapamakalulu ya, mapamatawad ya. Sana anting anak na ning Dios, apakiapusan taya naman ing Apung Ginu. Ban kanita, anting niños at niñas na, balang aldo maging santu tamu, maging kawangis na katamu ning Apung Ginu. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung Jesus a makaintindi kekatamu, kambe ring sabla tang pamangailangan. At nga tamu makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Jesus, panuanan mi ing kekang iglesia. Ipasyag na sana ing mipnung kasimplian at kababan, king ika ing magligtas ming Ginu, a makanyan man malapit karing anggang magdulap keka. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, panuanan mu la ring sablang anak. E mu ipaintulut ding pengari ra o talaingat, paimburisan da la o ituru king dewakan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, panuanan mu ring anggang kayanakan. Kasyas mu lang saupan maging migit kawangis mu, kapamilatan ning maging taung mabibie, mubukud para karing karelang sarili, nune para karing aliwa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, panuanan mi ing kekaming bansa. Panatilian me ing balayan mung parating tapat keka, uling balu ming kaluguran mu kami. Ipayabut mung lingapan mi la ring kalulu at ding maina, at saupan mu keng matad katuliran at kapayapan karing sabla. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, panuanan mu la ring kekaming komunidad. Busta't mika misametung busal mi. Metung a espiritung mapanggap king metung at metung. At kapatawaran, potang magkamali kami, panalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ginu mi, mayap ing kayabe ra ka, papanatilian mu kaming parati king lugud mu at pakalulu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampong kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, kambe da ring pusu ming mangapnung tula, at ning mabie ming kasalpantayanan, pagmasusyan mi la king aldo iti ring misteryo ning banal nang kayanakan ning Anak mu, a meging taung kalupa mi. Iting sakripisyung gagampanan mi bilang karampatan a kapanyamban keka, lubus na kami sanang ilapit keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iting karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King pamagmasusi mi kaniting banal a misteryo, paniwalan mi king pepakilala na ing e mayayakit a kadiosan, inyang kimkuman na ing mayayakit ming pangatau. Antimurin ya a mibait bayu pa king sablang panaun, migmula yang pepasakup king mismung panaun. Ban king pangatau na, isubli na king genapan ing sablang melalang, at ausan neng magbalik lalam ning pamag-ari mu ing taung dinayu na keka ning kasalanan. Inya ngeni kambe ring sablang anghel, parangalan at pasalamatan da ka king mayumung pamagmasusi at ngamingan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Alang ya pa. Maranatha, amen, Ibpa. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king pinandit ning pamangailangan, manalangin tamu, antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginu tang Jesucristo. Misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamag-ari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ipatawad mu ring sala mi keka, pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang taya pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mi ing amanu mu, kumayap na ku. Pangayagum ke, isyag na ning Ginu, mamagligtas na ke, pakilalang ku ne, malugud ya at tapat ya, ing bale pinili na. Ing mabilug a yatu, pepakit ning Ginu, ing upaya na, magligtas kekatamu, ing mabilug a yatu, pepakit ning Ginu, ing upaya na, magligtas kekatamu. Sablang tau, ikit dang tagumpe na, lalu ing Ginu, Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia, inulu mu ing danup mi, kambe ning Anak mung mibait ing Birhen Maria, pagdulapan mi sanang tuparan kapilan man ing mal mung kaburian, layun mi sanang atalus king ika ing pamatulan mi, kabang susulung kami king idad, king kabiasnan, at king grasya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli para king announcement. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Atin tamu pung second collection ngeni. Deta pu melikum a pera para la pu king Pro Nigritis at Sancta Infantia. Kapabaluan rin pu, ing kekatamu pung parish office, kasalukuyan ya pung milipat king Parish Pastoral Council Office, ibat pu ngening aldo, ban mamie dalan king renovations na ning kekatamung opisina. Ding kekatamu pung parish transactions, pansamantala la pung milipat king Parish Pastoral Council Office. Dakal pung salamat king kekayung saup king kekatamung pisamban. Bayu pu ing bendisyun, palapitan tala pu keni reng anak, bendisyunan tala pu. Ilapit yu pu keni. O, karakal da pala rin keni. O, duku kayu, ne? Duku, duku. Dios a Ibpa mi, a sakdal degulan, a parating malugud at malingap kekami, bendisyunan yu pu sana reting anak, sana kambe ding karelang pengari at makatua, masese lang parati king pamikakatawan da at dagul la king kasalpantayanan at kabiasnan. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Dilu, dilu. Palabasan niyo po. Palabasan niyo po. Saguli pu. Saguli pu. Meleko pa. Matami. Hello, hello. E na ko mamako ken, kaybat atin kayung candy. Talakad ko pu, ikayu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Ayan. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios king kabuatan. Santo Niño, Santo Niño, puri ka Ginu, Anak ning Ibpa, keka iwaris ku kesa. Jesus, meging tau ya, iba-ibang meragul ya, ing Anak pepailalang ya, kang San Jose at Birhen Maria. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios king kabuatan.